Om Shanti, 18th of March 2025 ni phrang ni murli, Om Shanti, BapDada Madhuban. Dinini murli ni grao bono ha thidu, इस समय तुम्हारी ये जीवन बहुत बहुत अमूल्य है, क्योंकि तुम हद से निकाल बेहद में आए हो। तुम जानते हो, हम इस जगत का कल्याण करने वाले हैं। Dinini murli ni grao bono ha Shiv Baba ansarao khe thiphaidu ki duhani thi somoi Sangam Yug la himsini valuable somoi sene. Najaban thikhala unlimited ha gaseng khane. Jing limited baoma, limited buddhi khe lahi donghi phaiba. Baisi gede sin baoba, jar khe sining baoba. Niyakhabo duha gyan maiba niyakho nala jar khe blao langladu. Bedehe khrip ni dukhu khe, hadi khe degaorima, khrip khebo bedehe hamdaori phalangma, bo baoma, bo buddhi gasing phaidu. Baba ni gyan maiba niyakho nala bedehe ebo muluk jendaba, bedehe jama, jing nadi jahi dongba, khrip jini buddhi khe khuru phaidu. Odebani Baba thidu, bo had ni phrang behad ha gaseng kha, limited ni phrang unlimited ha gaseng khane. Odebani ansarao jar jar khe mithila phaikha ki Brahman ansarao la ebo muluk khe hamdaori ginyaba lama gede se hemba se mithila khane. Bedehe muluk khe benefit khlaima, bede hamdaorima, odeyaba baoma gede buddhi slai langladu. Dinini murli ni question, बाप के वर्से का अधिकार किस पुरुषार्थ से प्राप्त होता है? Baba ni khasaoma khe ba blessings khe maiphinmani right bedeyaba practice khe dengkhala maiduni? Answer ha thidu, सदा भाई भाई की दृष्टि रहे। स्त्री पुरुष का जो भान है, वो निकल जाए, तब बाप के वर्से का पूरा अधिकार प्राप्त हो। परंतु स्त्री पुरुष का भान व ये दृष्टि निकालना बड़ा मुश्किल है। इसके लिए देही अभिमानी बनने का अभ्यास चाहिए। जब बाप के बच्चे बनेंगे, तब वर्सा मिलेगा। एक बाप की याद से सतोप्रधान बनने वाले ही मुक्ति, जीवन मुक्ति का वर्सा पाते हैं। Answer ha thidu, olaba ansarao sere practice khe hamsi dengsong phudu, olaba ansarao ning Baba ni khasaoma khe laphumani bo right khe maiba se, bo adhikar khe maiba se. Sere jar khe atma baodu, lai khebo atma bata se, ada atma buphlung se baohi, bo vision khe denghi naiphalangduni. Sri purush, bsai bihi ni consciousness khe baoma ha dengya, olaba consciousness khe degaori phukhane. Ode boni lugu ha Baba thidu kho ki, ili bsai bihi ni consciousness, bo consciousness khe degaori bala himsini dubini. Ni habo ansarao khe sibring dukho ki jar jar khe masi atma baohi bo soul conscious state ha dongnang thikhala, bo practice khe dengsongnang thikhala success japhunang ne. जब बाप के बच्चे बनेंगे, तब वर्सा मिलेगा। Baba ni bsa japhainang, Brahma Baba ni bsa japhainang thikhala, ili consciousness ni phrang, basao ni consciousness ni phrang degao phunang ne. एक बाप की याद से सतोप्रधान बनने वाले ही मुक्ति, जीवन मुक्ति का वर्सा पाते हैं। Saosi baba khe wainso songhi dongnang thikhala, satopradhan, pure japhin phunang ne, odehe mukti, jivan mukti khe laphunang, mane liberation in life khe maiphunang ne. Dinini murli ni phrang baoma ha khakuginyaba essence. Point number 1, पावन बनने के लिए हम आत्मा भाई भाई हैं, फिर ब्रह्मा बाप की संतान भाई बहन है। ये दृष्टि पक्की करनी है। आत्मा और शरीर दोनों को ही पावन सतोप्रधान बनाना है। देह अभिमान छोड़ देना है। Pure japhinmani thikhala jar jar khe atma se baohi naima, atma thikhala oraha male female giri, miya masainjik giri, khrip atma bo bhai bhai se ne, bada buphlung se. फिर ब्रह्मा बाप की संतान भाई बहन है। Odehe Brahma Baba ni basa japhaikha thikhala, bada buphlung ba bada phandao ode thihi thiphindu ne. ये दृष्टि पक्की करनी है। Ilaba baoma khe bada phandao se, ilaba vision khe hamsi dengmane. आत्मा और शरीर दोनों को ही पावन सतोप्रधान बनना है। Atma ode basao magin khebo ragao ragao pure dengma. Atma ode basao bo magin gibin gibin se thi, bo differentiation khe mithinang. Thikhase buddhi bo khuru phalangma. देह अभिमान छोड़ देना है। Body consciousness, basao ni sangama khe haiger phalangmane. Point number 2, master knowledgeful बन सभी को रचिता और रचना का ज्ञान सुनाकर घोर अंधियारे से निकालना है। नरकवासी मनुष्यों की रूहानी सेवा कर स्वर्गवासी बनाना है। Master knowledgeful japhuma. Gyan Sagar thikhala Shiv Baba, ode master knowledgeful, mane gyan jang gablaiyaba buphani basa, knowledgeful ansarao se, master knowledgeful baohi, sere ibu muluk khe sangsaiba, sere jenba, bo buthu khe hamsi mithi danghi, gyan khe baoma guthu ni phrang khakhu phalangmane. Creator ode creation ni blama hamsi mithima, ode mlai khebo khnari phalangma. Ode khrip subung khebo bo andhar ha buddhi darkness ha dong, bo buthu khe olei gyan khnari danghi, bo andhar ni phrang light ha labu phinmane. नरकवासी मनुष्यों की रूहानी सेवा कर स्वर्गवासी बनाना है। Duha thipla jing khrip bo norok ha ning dongba se, hell ha ning dongba se. Thikhala Baba thidu, khrip subung khe norok ni phrang degaorihi sorgo ha langphinmani khlaihi bo spiritual seva khe riphalangma. Dinini murli ni khasaoma, master ज्ञान सागर बन ज्ञान की गहराई में जाने वाले अनुभव रूपी रत्नों से संपन्न भव। मास्टर ज्ञान सागर बन ज्ञान की गहराई में जाने वाले अनुभव रूपी रत्नों से संपन्न भव। Masi Master Gyan Sagar, Gyan Sagar thikhala Shiv Baba, Master Gyan Sagar thikhala boni ansarao. Thikhala masi Master Gyan Sagar jahi, gyan ni depth, guthu ni phrang bujihi danghi, bo khe experience khlai phalangmane, bisli jewel buthu khe experience khlai phalanghi danghi, bisli jewel khe jarni buddhi ha gablai rima, gablai riphuma. जो बच्चे ज्ञान की गहराई में जाते हैं, वे अनुभव रूपी रतन से संपन्न बनते हैं। Sere ansarao gyan ni depth ha thangdu, knowledge khe hamsi khlai khitani phrang bujidu, oleba ansarao la experience japhalang phuduni. Bisli gyan ni jewel khe experience khlai phudu. एक है ज्ञान सुनना और सुनाना, दूसरा है अनुभवी मूरत बनना। Masi jakha gyan khnama, ode malai khe khnarima, ode masi jakha bo khe experience khlai phalangmane. Sere experience khlai phalangdu, bonsi buthu la gyan nadi thi buji phaidu. अनुभवी सदा अविनाशी और निर्विघ्न रहते हैं। Sere gyan khe hamsi experience khlaikha, oleba ansarao la bo gyan khe bujiban dara jang gasu suso ni phrang free jahi dong phudu. उन्हें कोई भी हिला नहीं सकता। Saosibo elei gyan gablaiyaraba ansarao khe smao phiyane. अनुभवी के आगे माया की कोई भी कोशिश सफल नहीं होती। Sere experience khlaikha gyan khe, oleba ansarao khe maya musi khalibo gasu suso khlai phiya. Aslai gasoma baokhabo success jari phiyane. अनुभवी कभी धोखा नहीं खा सकते। Experience jayarao buthu, sere experience holder, gyan ni blama masi experience holder japhaikha, oleba ansarao musi khalibo thukhi jaoya. इसलिए अनुभवों को बढ़ाते हुए हर गुण के अनुभवी मूरत बनो। Baba ansarao khe thidu, elei gyan khe hamsi khlai experience khlai phalanghi danghi, jarni gun khe bangdori phalangma. मनन शक्ति द्वारा शुद्ध संकल्पों का स्टॉक जमा करो। Jarni baoma ha gyan khe hamsi khakhuhi danghi, pure baoma, hamba baoma buthu ni stock khe bojom khlai phalangmane. Dinini murli ni slogan, फरिश्ता वो है जो देह के सूक्ष्म अभिमान के संबंध से भी न्यारा है। फरिश्ता वो है जो देह के सूक्ष्म अभिमान के संबंध से भी न्यारा है। Oleba ansarao angel japhudune, sere basao ni gede gisabo attachment giri, sangama giri. Baoma bising ni phrang bo khisabo sere ansarao ni bising ha basao dophai musi attachment giri, sangama giri. Oleba ansarao ni angel ba farista japhuba se. Thikhala dinini murli ni hisab ha jing jar khe masi master gyan sagar se baohi dongphalangma. Masi atma ebo muluk ha part play khlaisaidu. Shiv Baba ni gyan khe baoma ha khakhuhi, boni graothai khe guthu ni phrang buji danghi, bo gyan khe experience khlaiphalangma. Gibi baoma khe dengphalangma. Purity ning didao thoyaba instrument se. Asaba lama habo purity giri khala musi jadi khebo experience khlaiphunangya. Jar khe masi master gyan sagar se baohi, bisle gyan ni grao khe masi yakhona masi, masi yakhona masi bujiphalangma. Khitha ni phrang bujiphalanghi danghi, bo khe experience khlaiphalangma. Olei thikhase Supreme Soul ni bo graothai khe hamsi khlai, clear khlai mithiphaima. Odehe Shiv Paramatma khe jing malai ne so khlaiphuma. Om Shanti.